Can you teach me one word in your language, Russian? Yeah, kakosi. Kakosi. Kavayo. Kavayo. Can what means? Spogon, goodbye. Can I teach you in Portuguese? In Portuguese, come on. Okay, buceta velha. Buceta velha. Yeah, it's like, how are you? How are you? Oh, thank you. See you again. See ya. My boy. See ya. See ya. See ya. Ai, cara, não fazia isso, Nelson. Filma os caras. Pô, Dessa. Você tá velha. Você tá velha. Aqui é assim, ó, moda antiga. Ai, tá, né? Tá regulando até? Não. Não, menino.